Гъалгъадиссар МахӀачкъала. Студиялу микрофоннал учӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана СаидхӀусейнова. Услай буруцӀусса хабар. Дагъустай Республикалул БакӀчинал тӀайлу дурккунни культуралул, жагьилтурал политикалул, физкультуралул ва спортрал даву хьхьичӀуннай дурил ва му даву дуллансса специалистал хӀадурпавлил даражаларай дурил масъалаххал бигьлайсса совещание. Микку гьурттушинна дуллай бия муниципал сакиншиннардал ва шагьрулул округирттал кайлу читалгу. Заседаниятти тӀлай Рамазан Абдулатиповлул ГицӀлавгунни гӀилму къадурну хӀакьину оьрму хьхьичӀуннайдан къаби-хъандишиву. Муна му масъалалул агьаншиву дужиншиврулли хӀакьину ва заседаниягу тӀайла дуклаккисса вукунни республикалул БакӀчинал. Райондалул бакӀчитурал аьркинсал кӀуршиву дулаврил идарартту кӀурадайндан утти заманнул кьяйдардай гӀилмулуха, творчестволуха зуйсса жагьилтал итабакьайсса центрдай. Мюн пяд бакъами дуккаврил заведенияяртту лакьин аьркинсар. Школа къуртал буса оьрчӀру хӀадурсса пишалул минахуртталну итабакьалу муниципал кайлу читурал даврил лажинну ккалли дулландиссар. Вава масъалалул хӀакъирав ихтилат бунни кӀуршиву дулаврил министр Шахабаз Шаховлулгу. Мунал журчӀав дунни оьрмулу ухъанахъисса дахханашиннардал хъирив дуккаврил заведенияяртту чаччани хъирив къалаллай бикӀайшиву ва кӀуршиву дулаврив ухъуннасса къулагъас дуллан аьркиншиву инсаннал хасиятрах ва мунавусса гьунардахгу. Мунал бувсунни цӀана республикализив 250 кӀуршиву дулаврил организацияртту ва 1100 кӀуршиву дулаврил заведенияртту чӀявсса учрежденияртту. Мукунма журчӀав дунни школарттай 10-11 классирттав оьрчӀран пишала хьхьин буллалаврил практика ишла дуллай душиву макьцашиннардив вялларксашинал 10 классраву 11 пишала хьлай бушиву дуклакки оьрчӀру. Микка хӀадур буллалисса пишарттаву 50 оьрчӀалла хьхьинчисса пишагьисса оьхъанай бия цифровой информациярттал специалистнал, медсестранал, делопроизводительнал пишарду. Дуссар чирчуну кьутӀирду школардал ва микку лахьлахьисса пишалул идарарттал оьрчӀру дуккаврищал аьрхӀал практикартту лахьлансса шартӀу сакиндангу, вукунни министрнал. Мукунма министрнал журчӀав дунни 9 класс къуртал бихту хасса кӀуршиву ласун данивмур дуккаврил заведениярттавур дуклан бухлахъисса оьрчӀру ларксашинал чӀявхьушиву ва хӀисавхьушиву 5500 оьрчӀру душ. 10 кӀуршиву дулаврил далажалия бувсунни Дагъусттанал политехнический университетрал ректор ТӀагьир Исмаиловлул. Мунал бувсунни республикалий лавкьушиву лагьсса даражалий кӀуршиву дуллалисса дуккаврил заведенияртту ва зузиминнуву кӀуршиву дулаврил ялавгу бавцӀуну бушиву. Мунал ялагу бувсунни 10 дуккаврил заведениярттал гӀилмулул кафедрардай душиву циксса цӀусса технологияртту оьрмулул ишла къадурсса ва маслигӀят бунни предприятиярттай кафедрарду тӀидаву гӀилму ва практика аьрхӀал дачиншиврул душиву. 10 кӀуршиврул даражал ахтаншиврул заочнойну дуккаврил кьарал дуллалаву маслигӀят бунни ва дуркӀусса оьрчӀру давуртталщал баншиврул зузал аьркинсса идарарттан мониторинг тӀайла дуккан маслигӀят бунни. Заседаниялий мукунма ихтилатру бунни муниципал сакиншиннардал кайлу читуралгу. Ахирдани цаппара муниципал сакиншиннардал кайлу читуран паччахӀлугърал наградартту дуллунни. Дагъусттан Республикалул цӀулусаршиву дурччаврил министр Танкай Ибрагьимовлул РИА Дагъустанналул тӀайла дуклаккисса пресс-конференциялий баян бунни хӀукуматрал цайми регионнах бурувгун Дагъусттаннай гриппала хъашавайшаврил тар хъинну рягӀюккисса дакъашиву. Макьца шаннани жумявдул мутталий Дагъусттаннай сияхӀравун лавсун бур 858 гриппрал ва вируслал азаруннил хъашавайхьусса ишру. Микка ккияртту нормалува лирчусса ккаккияртту нугьнав хӀисав хъахъанахъиссар. Мунин бувну карантингу баян къабулссар, вукунни Ибрагьимовлул. Аммаки кӀуршиву дулаврил идарарттай баян бувну буссия маскар дулархьун занан аьркиншиврул тагьар куну. Министрнал журчӀав дунни республикалий ялун личин бувшиврий 17, 18, H1N1 тӀисса гриппрал азаруннил журалул хъашавайхьусса ва 18 H3N2 тӀисса гриппрал азаруннил хъашавайхьусса инсантал. Министрнал ялагу бувсунни грипп гӀунин дуркӀувккун гьуттурдайн зарал биллай бушиву. Мукун гьуттурдал азархьуну ливтӀуну бур ххюя инсан. Мукунма ялагу журчӀав дунни цинявпагу ливтӀусса инсантал прививкартту къадурсса инсантал биркӀшиврий. Аьрастал Федерациялул цӀулусаршиву дурччаврил министерстволул ххьинну чӀявусса арцу итадакьайссар агьалинан прививкартту дансса вакцинациярттах. Аммаки гьашину дурну дур так 275 прививка, мигу хъанахъиссар 85 процент агьалинал дурсса, вукунни Танкай Ибрагьимовлул. ЦӀана куржула республикалий сийлу бун багьну бур оьрчӀран прививкартту дан разишиву къадуллалисса нитти буттухъал аьрзарду чичаву ва оьрчӀран бусса хъаннил рази бакъашиву ккаккан буллалисса аьрзарду чичлачаву. Аммаки азар дирну махъ личлан бикӀай дувара прививкартту тӀий. Азар дирну махъ миннуя хер бакъассар, ххи бунни министрнал. Дагъусттаннал хъунмурал санитар хӀакин Элеонора ГӀумариевал бувсунни, гриппрал къашавай хьусса инсантурал 80 процент вакцинартӀу дан рази къавхьусса инсантал бушиврий, хӀатта ми вакцинартӀу гьукралсса дунагу. Мунил агьалийнайн оьгӀчаву дунни, агана температурагу лаххьуну кьакьари цӀий байбихьирчан анаварну хӀакинначӀан насияра кун. Мукун дайдишайсса дур ва грипп. Мукунму маслигӀят бунни агьалий чӀявусса кӀантурдайн маскартӀу дакъа мабуккари куну. Конференциялийялагу хӀас бунни агьалий дарурттал щаллу баврил масала. Пресс-конференциялул ахирдани микку гьурттӀу хъанахъими буслайдия куннахьхьу гриппрая буруччинсса къайдалдавай. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма заместитель Анатолий Карибовлул Дагъусттаннал жагьилтурал иширтталсса байсса министерствалул коллективран ккаккан унни цӀусса кайлу чи. Муву хъанайур уттининна президентнал кумакчий ратӀисса сакиншиннарай кайлу чи шиву дуллай икӀсса ХӀажиев Арсен Русланович. Мукунма Анатолий Карибовлул барчаллагьрал макъру кунни уттинин министрнузий икӀсса Заур Кьурбановлих дурсса дуврихлу. Миккува вице-премьернал чӀурчӀу дунни Дагъусттаннал БакӀчинал хӀукмулин бувну Заур Кьурбанов ивтушиврий Дагъусттан Республикалул ишбашаранчийтурал ихтиярттӀу дуруччай уполномоченныйну. Цала чулуха Арсен ХӀажиевлул ценна дурсса вихшалларахлу барчаллагьрал макъру куну макъбуллунни республикалул цӀаний дуллалисса даву дакӀмарцӀму дулла. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул кайлушиннаралу тӀайла дувккусса Дагъусттаннал парламентрал президиумрал заседаниялий хӀас бунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал 62-чинсса сессиялий халбихӀинтӀисса масалартӀу. Микку халбихӀинтӀий бур Дагъусттан Республикалул личӀи-личӀисса законну дулайсса актардавун дахханашивуртту лассаврил масала. Дагъусттан Республикалул законналул 153 статьялавун дахханашивуртту лассаврил масала. Дагъусттан Республикалул правовой актардал нормардавун дахханашивуртту лассаврил масала. Агьалийнан къатрахсса субсидиярттӀу щаллу баврил масала. Дагъусттан Республикалий вацӀрул арартӀу щаллу даврил масала. ЧӀявзивурдайсса къатраву ремонтру даврил масала ва парламентрал кадрардал масалартӀу. Сессия тӀайла буккантӀиссар гьунттийссар тӀацӀрахьусса чӀумал онлайн-трансляциялул къайдалий. Поэзиялул къатлуву тӀайла дурккунни цуппа ца хӀарпиравагу щал махъ буслай акъартӀисса цӀаний дусса Владимир Высоцкийниттил увсса кьинулун хас бувсса мажлис. Мажлис тӀайла бувккунни Порт-Петровская гавантӀисса автортурал балердал клубращал ахӀар. Мажлис байбихьунни Владимир Высоцкийл цалва чӀунину ккалаккисса «Доктор Живаго» ва «Гамлеттисса» шиърердал записрая. Мажлис бачин бувсса Муса ХӀажиевлул щалвагу мажлисрал хӀануну лавсун бия Высоцкийл оьрмулул ххуллу ва муний цӀун бивхӀусса балерду. Мажлис лахъи лавгунахьхьу дадзаннин, амма ялагу гьарзат бувсуну къуртал къавхьушиву ва Высоцкийл шиърердая щакъаливххушиву чӀаланма бия. Издательство «Лотосрай» бувккунни гьунар бусса чичу шаир, публицист, политик Надыр Хачилаевлул «Зунттава учӀумартӀисса» повестрал лу. «Замана» ккаккан буллалисса луттираву лякъинтӀиссар тай чӀумул авторнал хьхьичӀ бихьлахьисса масаларттансса жавабру. Утти кутӀану спортрая. Хьашину майрай Ираннаву тӀайла дуккантӀисса 13 шиврул чулуха мушакъатминнал тархъанну лачӀун буккаврил чемпионатрайнсса путёвка дурххун дур Дагъусттаннайисса 90-лун чӀукъа баяйсса Бийсултан Абакаровлул. Так ца Бийсултан личӀий увсса дуниялул чемпионатрай гьурттӀу хьун 12 спортсменнай сакин хьусса Дагъусттаннал командалава тӀий буслайур мунал тренер Якьуб АхӀмадов. Жу буссарду цӀусса хаварду.